Shalom, damang dainang, horas madihita saluhut huriani Tuhan, manang nadidia petahe hita maringan. Tuhan Yesus, ibana do dami. Ibana do dalani, jala ibana do hasit tongani. Rimma hita jongjong amanginang, lau makalason, Tuhata holongna nabadia natuhita saluhutna. Haleluya, haleluya. Sai hehe mahita rapot Tuhata Tuhan Yesus. Haleluya. Jehovah ulu balang partahi halongangan. Ibana do Tuhata, ibana do gugutta. Mau lihat hema ahli Tuhan, disudi holong ni roham, Tuhami ruasmu. Tator torhon, tortor tatu Tuhata damang dainang. Haposambu gogong sakirida aitu naso hasea do ini debata ainai basa honona di hosi jakami aida terbaik suataru usuna bainondi Satokin di paraloani Idudoi maruzu di baitu hatai Ugi patu palana mahori sugoi Dongan naho manggonggo haraja onai dihanguluonon jut do marudur akak rasak daman dainang alay taingon ma Tuhata do dongata. Osroha, Saidoi,
pos roha malundo sa sude. Ai Jesus do damai, ai Jesus do dalam hatiku, ai Jesus do sipa palu asabe dina porose ai. Mauliane madiho ale Tuhan disudi asidohot kolom ni roham Tuhami naposo ni Tuhan. Sipata dia teatebe dosa mia koloso hatok maho tu Jesusi paloana sahol somi pos roha malundo sa sude. Ai Jesus to dami, haleluya. Ai Jesus to dalam hatiku, ai Jesus to sipa malu asape dina porse. Ai Jesus to dami, haleluya. Oro dalam natutu ale Tuhan. Si pamalu arsape dina porose ai rapta do ai Jesus do dami, haleluya. Ai Jesus do dalam natutu, ai Jesus do si pamalu arsape dina porose saulat nai tadok ai Jesus do dami, haleluya, haleluya. Ai Jesus do dalam hatiku, ai Jesus do sipa malu asape dina porose ai. Ai Jesus do sipa malu asape dina porose ai. Saulat nai tadok ai Jesus do sipa malu, Jesus do sipa malu asape dina porose ai. Mar sorak-sorak martomu tangan mahita tutuhata, haleluya, haleluya. Tasopa matuhata aibana do parmona, ibana do habogot, ibana do hamoluata, haleluya, haleluya. Jesus si parmona di ngolu nami ayu hodo damai Tuhan, ayu hodo dalam natutu,
dame yaliama. Hola kodo dalan natutu. Haleluya. Hodo si pamalu marsakpe. Dia kahamina porsea di guarmu. Mau lihat tema. Mau lihat tema Tuhan. Manang di dia pehita tarok mamolate tu Tuhani. Holan hodo Tuhan. Holan hodo pangaluan nami ale ama. Ale Jesus mau lihat tema diho. Ale Jehovah mau lihat tema diho. Tung asimaroham dihami anak kanak komon. Tung asimaroham dihami huriamo. Molo tumbo behami satu sadari onale Tuhan. Tung asini roham. Tung asini roham ale Tuhan. Mau lihat tema. Ai Jesus do damei tangka tangata. Ai Jesus do darang natutu. Toho Tuhan. Ai Jesus do sipa malum asake ina. Borosea dokon kita. Oh Jesus. Ai Jesus do damei. Boleh tema Tuhan di damai ini. Ai Jesus do darang natutu. Ai Jesus do sipa malu asape ina. Forse ai Jesus. Ai Jesus do damai. Olah kodo damai ale Tuhan. Ai Jesus do darang. Olah kodo dalam natutu. Ai Jesus do sipa malu asape. Kodo pamalu sahid nami Tuhan. Dokter terus. Oh Jesus. Ai Jesus do damai. Yeah. Ai Jesus do darang natutu. Ai Jesus do sipa malu asape dina. Salinai. Hodo Tuhan. Hodo Tuhan si baik damai. Malihat tema Tuhan. Ai Jesus do darang natutu. Ai Jesus do sipa malu asape dina. Haleluya. Mau lihat tema diho. Haleluya. Sangat madiho. Haleluya. Sangat madiho ale Yesus. Saunari Tuhan yang begion nami mahatami. Nanang si pasahaton dia naposo mali Tuhan. Las dorohanami di bagasat tikion ali Tuhan. Ala jongjong doho di hurianami. Itikki hami maride pasangapokon.
Tungi rasa hok kami dua li Tuhan. Tuk tangan miru na mau kau hami ganuk bersada-sada. Takas dua li Tuhan. Hodo damai. Maule hati madi huali Tuhan. Hodo dalan natutu. Jala hodo ha porusan nami ali Tuhan. Asiroham ali Tuhan, asiroham. Di huriami asiroham di hami ganuk bersada-sada. Tuakana marsahit ali Tuhan tong dumangido hami tuho. Haul nasida Tuhan. Haul nasida ali Tuhan. Todimi manonggopi nasida. Akana marsak ali Tuhan gudang sitaunon ipi mangido hami. Dame mima ali Tuhan suaton tu bagasar rohana sida be. Dame mima ali Tuhan suaton tu bagasar rohana mi be. Tu pikiran nami ganuk marsada-sada. Asiru hamali Tuhan. Hudul mahami tenang mabigi hatami. Parhuasoi mana posom yali Tuhan. Marhite tod di purbadiami. Mauliati madihuali jahuba. Di bagasan guarni Yesus Kristus. Martanya kami tuho rak madok mahita. Amen. Las hudul mahita. Hamu amang dok dainang sude huriani tuhata. Tabaho homma tabigima. Songon turpuk di sebulanon. Biar mida jahuba do mulani jujur. Jadi molonang jujur hita. Biar mahita mida jahuba. Imana surat di Pesalmen 112 ayat 1 rahmat hita majaha. Rahmat majaha mahita. Saya ada 2 tolu. Martua mabawa. Nama kabiari jahuba. Nalo mo rohasi tutu dia kapatitna. Perho kita. Mertua mabawa nama kabiari jahuba. Nalo mo rohasi tutu di akapatitna. Hola 2 syaratna. Nomor 2 ayat 2. Sangat ma pinok pernai sogut di tanoon. Dapotan pasu-pasu masud ni aka partigor sogut. Ayat 3. Hamoraun merlubi di bagasa jabuna. Jala hotdo hati gorani ro di saling-lilingna. Jadi amang inang. Asaboy sangap pinopar. Asaboy dapotan pasu-pasu marsudut. Marsudut papigi ako petaho. Asaboy gabi partigor sogut. Asaboy hamoraun merlubi-lubi di bagasa jauta. Jalahot di hati goran. Aha masyaratna ayat sada. Aha masyaratnya ayat sada. Biar mida jahoba. Jalalomo roha di patikna. Jadi murahiyat do syaratna dihamu akadamang do dainang. Na 2 syaratot do gabe pedoman dihita di bagasan sadarion asa taboto ahadu siula honota asa boy hita asa boy pinoparta di pasu-pasu de bata marsudut asa boy pinoparta hipas-hipas. Dua syaratna. Makabiari jahoba. Molo didokko di aslinai fierce, ketakutan. Dan napaduahon river, memuja. Jadi, mulai dokkon halak nama kabiari jahoba, lapatanna, soba, mardonga biar. Ido lapatan ni makabiari jahoba. Soba, mardonga biar. Orang yang penuh ketakutan.
Lalu karena ketakutan, maka bertindak datang memuja Tuhan atau proskuneo. Jadi, na perjolo maka biari Jehovah, lapatanna mabiari ketakutan, karena memang merasa ketakutan, maka dia bertindak. Bertindak maimana ro soba mardonga biar. Ro soba mardonga biar ima lapatan ni mabiar tu Jehovah. Jadi biar mida Jehovah do mulani hajujuro ni. Nah, napa duahon? Di dok kosongonon sa Petrus 3. Songonima aka paropuan. Uduk manasida maradupon aka harajaan nabi. Asa moloso porsea de badi hatai gabe meol rohanasida binahin ni parangin ni paropuani sopola mardongan hata. Mau di bahasa Indonesia, tunduklah kepada suami. Ini dalam bahasa Indonesia. Alai molo didokko di bahasa Batak. Songonima aka paropuan. Uduk manasida maradopon aka harajaan nabe asa molo porsea di badi hatai gabe meol rohanasida binahin ni parange ni paropuani sopola mardongan hata. Molo di bereng nasida parange muna na botor. Na marhata huton, na marlapatas songonon. Bahasa kotor hita langsung lari itu ayaton na marlapatas songonon. Akabawa ikom mabiar do mida Jehovah, molo mabiar do akabawa mida Jehovah, nagudangan nabui si jalota to kapino parta do hamoraun hagabion hasangapon, pototta mi di bagasa jabutabe. Alai gudang do saon hari akabawa mabiar, ala so mabiar imana mida Jehovah, gabi mabiar matunasing. Je mola dong do akamata ina murah-murah me biar naso me biar tu jauh badorai. Me biar tu ulok inna natong do naso me biar tu jauh badi. Me biar tu begu inna. Hape hita do nati no pani debatana paling tibu da. Me biar tu polisi inna. Berarti naso beres udah surat ni. Alana molo beres surat na. Dek me biari. Jadi bahasa nang beres surat na. Nasu babir di mana tu Jehovah. He harus ngoni hutanami. Tak pakai heli 5 tahun. Do ngamon. Ido. Pret. Inna polisi. Basarang berhilip pamang. Tak kubering nakining bapak idisi. Inna mana? Nasu babir gimana polisi? Berarti sugere babir gimana polisi? Pakai helim di mana? Nasubering do bapak isi. Indai mana. Berarti mabiar tu jol madoi mana. Dang mabiar tu Jehovah. Ay mulu mabiar tu Jehovah do hita paroh kamu pos rohakku. Gabi dinggat do ula-ulat. Gabi dinggat dang olo behita margabus. Ala na mabiar mida jol mado hita. Gabi olo hita manakko. Ale molo mabiar mida Jehovah do hita, nang olo hita manakko. Jadi paro kita hamu ama mang nedidio pi hamu sonari, intina di bagasa sebulanon, na tabuan topik na sebulanon. Molo di bahasa Inggris nyon, the integrity Christian family, kejujuran di dalam keluarga. Asabo hita jujur di keluarga. Unang lupa hamu majaha ima di Pesalmen 112 ayat 1:2. Alai gudang dosonari. Tak kuboto man na setuju mang setuju hamu damang. Na gudang sonari amau mabiar tu inatana. Molo mekkel imana berarti toho. Molo mekkel do amatana berarti toho. Molo mekkel do inatana berarti inatai pelakuna tong. Udang do, ya harus ngoni.
Isa ada tiki rupani meredid ma akadongan. Kebetulan di sido au jago hiam mered dia maton. Sirai kuasa imana do panggungi. Jago hiam di mana mered dia. Anggota ada malasak do. Ali terus tiba-tiba dong telepon. Terus sodo gitaron. Ibu tua muda lusna. Mami. Sate mami. Terus sate do inna. Torpeol do mana. Ale pos rohaku. Boleh biar do di jahuba. Tak pale kosong non biar. Tupar. Mulak inna. Langsung do mulak. Hirana so seadar di mana mulakin na langsung do mulak taksong non tipikal ni halak kita batak damang beh nyonni sere Petrus tulo isedo so ni maka perempuan uduk mana sida maradupun akka harajanna berarti bohiyat do ibain di sonni harajanna berarti dak kola suami raja dianggap dotong suami nai raja. Dihita akamang molo mabiar do hita tu jahuba ikol liat ni jahuba ma tu hita bisuk. Asa boy hita mengajari akana kota. Asa boy hita mengajari akka jol mata. Bolo di hutan ami daba jolmam inna do madokon istrina. Ala di dokko di son, molo tunga dokpe di hamu. Akadamang, songonon perasanna, songonon nani alamanna. Bah, di bagasa sebulanon, asa denggak keluargata, maka na parjolo, dihita akka ama dohot ina, tapading gejutong. Alana adong do di son, siaratna. Dihamu akka paropuan, Uduk mana sida, maradupon akka harajan nabe. Unang dotong do iparang gapa puang misalna langsung beta mulak inna, tor langsung mulak do amatai. Ahame do kala yakan asing bebigi, beh inna do. Dang bui songoni, ang do muse hubigi do kon halak. Ular berbisa isuninna di Israel mai. Hele Roma sahalak inna, lebih berbisa matuakku inna. Bebuang. Di bagas sebulanon, semua ini harus kita ubah. Kalau kita lemah lembut, itu adalah perhiasan yang paling indah bagi seorang wanita. Molodak cocok tuh mago di pasip. Pengalaman-pengalaman na hubering don dihamuak ka amang do dainang. Bang dari dia pihamuak ka dong aku. Suku kita itu adalah suku yang bagus, jago. Bisa bertanding, bisa bersaing. Tidak mau pulang ke kampung kalau tidak berhasil. Dan kalau mula anggorang berhasil dope. Perlu hiat don. Molubui do dengan ama doho ina songono di bereng akka ayanakon. Yakka yanak koni ipe sude gabe bangi hutod do. Anggonungga dengan do sude Roma de bata di pasu-pasu ma. Amen. Una ngatok songonon. Ontong pengalaman na hubering do. Tong malan ini biar ni amat tay tu inattay. Sakator amat ton. Sengaja do hululu yakka informasyon di samping informasi na hoya hubigi. Sakator amat ton. Roma matonin nama tuinatana. Imana itu urung di jabatan bro? HP? Amanur kareta imana? Inna maton. Tu inaton. Ito utiburu jabatan mupa. Sian ni persebula sadai. HP ngamanur kareta lagi ninna. Roma maton tutu ilului do dalan. Itu hori mana kareta. Dungi muse sere-sere tiki. Romu se inatain. Gagati karetanya lagi.
Bingung amat taon. Marpikir amat tay. Baru cara nanain darohana. Igati mana karetana. Mang nasa dia penungain rupani pa husor-husori manay dang binoto. Isa detik kimse. Ro amat tay na tu tinatay na tu amat tay. Beh. Mobil baru halaki deh bah. Pah ini mana? Marpikir amat tay. Itu gua mobil baru. Pede ceritana, gati mobil ni tatangganai. Ay gati mobil apa? Hanggoi mana? Siga may mana matay. Dia dong misi dudak kunay na rohani mana. Mau kok namang utang pe mana idudui ma. Ya gati baru mobil lay. Igati mana mobil naon? Alay butuh budi sada tiki. Mate ma inatanya matay. Igati mana may inatan ay doba? Igati amatay. Ay dang ro inatay. Igati inatan na doba pa. Dangin na doba. Alay na matay do. Ma. Igati inatan na po angin na yung mana. Alay ro inataon. Unang sasa to inata. Hindi mana itong mga luisi. Ay nasaguan inataon. Jadi dia hamuak kadamang do dainang tapadeng gadyo perjolo. Sungod dia do hita. Ama sungguh dia do hita ina. Na bos rohakku molo miar bida Jehovah do hita parjulo. Pos rohakku gabedeng gaddo hita maradupon jolmata. Maradupon yana kota. Maradupon dongan sahutata. Maradupon kareju-karejota. Molo mabiar mida Jehovah do hita parjulo. Gabedeng gaddo ula-ulota di tempat nasing. Pasti. Jadi oddo. Dapat dua hon. Dapat dua hon. Maka lo mohon situtu patik ni Jehovah. Moli dokom maka lo mohon situtu. Gabe ngahok bina. Sautik na lo mohon rohana maka tahun hatana tersurati. Kaya aduh bering sada ama sunguni. Pokok na lo mohon rohana maka tahun hatana tersurati. Maka na di dokko di Joshua sada walu. Unang meret. Buku ni patikon, sian, pamangamu. Renungkanlah firman itu siang dan malam. Unang meret buku ni patikon, sian pamanganmu. Sai pikir-pikiri mai ariya doh borongin. Asa diraduti ho. Jala di patupaho. Khobar tusudena tersurat di bagasani. Asa marutung ho diakka dalammu. Jala marmulia parulaumu. Renungkanlah firman itu siang dan malam. Maka perjalananmu akan berhasil. 2. Na perjolo mabiar tu Jehovah. Molo mabiar do hita tiba na perjolo. Gabi mabiar do hita mangulahon akan asala. Na paduahon. Maka lo mohon situtu. Manian gabi sada doa gabi sada tangiang di bagasak kita ganuk marsada-sada. Asa gabi mabiar hita tu Jehovah. Asa gabi lomoro hatta. Dia kapati ni Jehovah. Molo lomoro hatta mangulahok patiki. Dang terpaksa hita mangulahon. Ale porsia mahamu. Ilehot debatado hita gugu, lau mangulahok patiki, molo mabiar hita tu ibana. Amen. Hulako sehari-hari molo mabiar do hita tu Jehovah, roh hita maporus tu ibana, sobahita ala ni biarta roh hita tu Jehovah. Pos rohaku, gabi dilead do hita gugu, songod dia makalo mohon hatanai. Dan gabi terpaksa behita mangulahon datong. Jadi udah sampai ke tingkat hobi. Hobinya untuk menaati firman Tuhan. Dia suka dengan firman itu. Patik di debata oddo hanguluan. Patik di debata oddo sitanya konota.
asa gabi boy hita, mangulahon hata ni debata, mabiar mahita tu ibana. Buru konota maulate? Buru konota amen? Oh Tuhan, si paluan dia. Oh Tuhan, si pargogo dia. Usombaho Tuhan, tangihonau Tuhan. Hodo rajaki, hodo Tuhan. Hodo Tuhan, si paluan dia. Hodo Tuhan, si pargogo dia. Usombaho Tuhan, tangihonau Tuhan. Hodo rajaki. Sudeha ulion, sudeha moraon, dangadong lababay, para sa tokinadoi. O Jesus ay togun, sayurapi maaw, mangulahon sude, hata di patikmi, di ngoluki. Odo Tuhan, si paluan dia. Odo Tuhan, si pagogo dia. Usombaho Tuhan, tangihonau Tuhan. Odo Raja, odo Tuhan. Amin. Odo si parwa kami, haleluya. Odo Tuhan si pargogo di kami. Tasok bagaimana? Usombaho Tuhan, tangihonau Tuhan. Odo rajaki diamu akamang dihita akaama. Molo mabiar dohita mida Jehovah. Molo mabiar dohita mida Jehovah. Omma mulani jujur. Molo mabiar dohita mida Jehovah. Omma mulani habisukon. Molo mabiar hita mida Jehovah. Omma mulani hamoraon. Molo mabiar dohita Roma hita soba tuibana. Amen. Sudeha ulion, sudeha moraon, dangadong labati, pasato kinadoi. Oh Jesus ay togun, sayurupi maam, mangulahon sude hata di patikmi di goruki. Odo
Raja nami ale Tuhan. Haleluya. Oh do Raja nami Tuhan. Oh do dalani Tuhan. Jala ho do damai. Haleluya. Maulia temani ho ale Tuhan. Maulia temani ho. Oh Jesus, sabor sanami. Oh Jesus, sabor sanami. Asih baroham. Marpambuati baroham ale Tuhan. Isude pangalau sion nami ale amang. Oh Jesus, mau lihat tema Tuhan, mau lihat tema, mau lihat tema le Tuhan. Tong dupe datan nami ale Tuhan, mangidu tuho, asiroham dihuriami ale Tuhan. Molo tungadok pi keluarga ale Tuhan, nahurang dinggan, alani akasitawonon ale Tuhan, ibaga sebulan non asiroham, lehom madamemi ale Tuhan. Ajari mahami ale Tuhan, sungguh dia dohami ale Tuhan akka ama. Ajari hamili Tuhan sungguh dia do akka ina maradupon akka amana. Ajari hamili Tuhan sungguh dia do akka orang tua maradupon yakana konna. Tuhan, paula rohani yakana konna miali Tuhan. Paula rohani nasidai Tuhan. Mungkin pernah sakit hati. Asiru hamili Tuhan todimi. Lehon tu nasida. Damemi lehon tu nasida li Tuhan. Sungguh di dodohot. Negara nami oleh Tuhan, negara Indonesia. Asiroham Tuhan. Haul mabangso nami oleh Tuhan. Haul mabangso nami o Tuhan. Saya hatok manian lewat nama saun. Sian negara nami on. Saya pada umakopiton sian negara nami oleh Tuhan. Pada umakopiton sian huriami. Jala pada umakopiton oleh Tuhan sian keluarga nami demi keluarga. Asiroham oleh Tuhan. Hola tuhodo hami maporus. Hola ni hodo Tuhan gugu. Alani ali Tuhan asiroham. Song-songoni ma Tuhan. Pemimpin rohani nami Tuhan di Garicau nali Tuhan. Mulai sian Jakarta. Bapak Insinyur Nikon Dr. Harjo. Pemimpin rohani kami. Orang tua rohani kami. Bapak Mambang Yonan. Gembala sidang nami ali Tuhan. Pak Edi Praetno. Asiroham ali Tuhan. Homa na madjagay akan aposomo nali Tuhan. Husipon tunasida. Husipon tunasida li Tuhan. Aharo na dibaga sa roham. Nanahing si pahatommu. Pasahatommu Tuhan tuhriami. Marhite na posomia li Tuhan. Asiroham. Pasahat mali Tuhan. Unang liluhami ali Tuhan di akan amasaon. Mauliatin badihuwa di Jesus Tuhan nami. Posrohan nami. Ibaga sa sebulanon, ima diturpuk na tung masay dinggan, kejujuran di dalam keluarga. Tuhan, asiroham, turpukon, ali Tuhan, to demi mangajari nami. Pauli ating bariwali Tuhan. Suang-sungoni ma Tuhan dia huriami, manang nadidia pinasida, ahana binain ni huriami ali Tuhan, nani pasahaton na ali Tuhan, akka odeng ali Tuhan na pinasahatnya ka huriami ali Tuhan, silua na sidai ali Tuhan. Asiroham, homa na mamasu-masu halaki, homa na mamasu-masu anak konna, homa masu-masu na jinaman ni tangan na, homa Tuhan mamasu-masu asa sinur pinahan na li Tuhan, homa masu-masu sudia kesuasuanan na dibadian na li Tuhan. Asiroham, tangihog kami ali Tuhan, mau lihat yang madihuwa li Jahuba. Suang-sunguni ma, tukin nani
Neng mulak mahami itu bagas nami biali Tuhan. Asiroham surdakoma damai biali Tuhan. Dihamuak kada mangdok na inang mang nadi dia pehita sude. Mang nadi jabu, mang nadi dia pehita. Tabuk ke mata-ngata, asa di bata mamasu-masu hita. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sodakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho, sadi do pakot Tuhan de batamo bohina tuho. Jala di pasar honma damena tutod dimuna be. Rak madok mahita amen. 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 Dami madi hambu sude, saya Tuhan di batama, nama masu hita, ganuk marsada-sada, manang na di dia pehita, ramaduk mahita amen. Oras. Haleluya. Jehovah ulu balang partahi halongangan. Ibana do Tuhatta, ibana do gugutta. Mau lihat hema ahli Tuhan, disudi holong ni roham, Tuhami ruasmu. Tak tortorhon, tortor tak betuhata damang dainang.